našol pa parča le Kristoski. Me bušovav Roma, sim servitori maškar amare Rom le Vordonara. Adjes te das mango Del po ilo, te anav tumenge o gindo lesko, leski vorba, kaj si trajo taj duho. O manuš pe kaki phuv, te na avela i vorba le Devleski ande lesko trajo, te na avela i prezencija le Devleski ande lesko ilo, pe leste, o manuš pe kaki phuv, naj les vorta pača, naj les vorta sastimo, naj les trajo. I vorba le Devleski kaj avela tuke adjes, phrala, phejo, phendi, trubul te penetril ande čo trajo, te mukes te azbal tu. I vorba le Devleski phenela amenge, ande jek djes o Samuel gelo te marel pe. Aj kotse kaj gelo te marel pe o Samuel, phenel i vorba le suntone Devleski, ando 1 Samuel 4:4, las pesa le duj šave kata Eli. Aj kotse kaj gelo te marel pe, hasarelas o marimo. Aj vorba le Devleski phenel ke o Samuel bišadas te anen i prezencija kaj sas andi lada, kotse kaj sas andre le 10 kisa kata Moiz. Bišadas te anen i prezencija maškar lende kotse ando marimo. Aj vorba le Devleski phenel ke hasarde o marimo. Hasarde o marimo. Aj kana hasarde o marimo, phenel i vorba le Devleski ke le Filistanora ingerde pensa i prezencija le Devleski ande kodi lada kaj sas andre. Numa phenel i vorba le suntone Devleski ke ašili but šon maškar le Filistanora i prezencija le Devleski, bi te žutil le. Anklistas lenge ferdi čorimo. Anklistas lenge ke ferdi lenge manuš mule. Numa i vorba le Devleski phenel ke avilas jek manuš te anel o čoro hiro palpale ka Eli. Ando 1 Samuel 4:16 phenel i vorba kado. Ke avilas kodo manuš ka Eli, aj phendas leske: Eli, po marimo mule vi če duj šave. O Eli tristosajlo. Numa kana šundas ke line vi prezencija le Devleski pensa le Filistanora, kotse phenel i vorba le Devleski ke o Eli čidas jek pharo dži. Aj pelo, aj vi mulo, phralale, phejale, phenel i vorba le suntone Devleski. Numa kana kamav te phenav tumenge, sem o cajto pala kodo, phenel i vorba le suntone Devleski. O David šundas ke le Filistanora bišade palpale prezencija le Devleski ando Izrael. Aj prezencija le Devleski aresli ando Izrael. Aj o David gelo pala late. Las pesa 30.000 manuš, aj gelo pala i prezencija kotse kaj sas. Aj džanes so phenel i vorba le suntone Devleski? Ke o David čidas pe vorta gindo sar te kerel te miškil kodi prezencija kaj sas ande kodi lada, i prezencija le Devleski. Las o David peski maj laši ketana kaj bušol Uza. Aj ingerdas la kotse. Aj či plačandas le Devles, sar ingerde i lada, sar ingerde i prezencija te anel la ži peste khere o David. Aj phenel i vorba le Devleski ke o Del thodas pangla le te šaj miškil, te šaj perel kodi lada kaj sas i prezencija le Devleski andre. Aj leski maj laši ketana, phenel i vorba le Devleski, thodas pangla te inkrel. Aj prezencija le Devleski kana spadas la kodi ketana, muli pe kodo segondo, phenel kodi ketana. Vazdas le jakha o David upre aj phendas: Či maj kamav te miškiv kaca kadi prezencija, muken la katse. Aj sas kotse paše jek čoro manuš, kaj bušolas Obed-Edom. Aj phenel i vorba le Devleski ke ande kodo foro kaj bušolas Gad, sas kodo kher. Aj phendas te thon i prezencija le Devleski kotse ande kodo kher anglal. Ašili prezencija le Devleski ande kodolesko kher trin šon, phralale, phejale. Aksem o cajto, pala kodo phenel i vorba le sunto le Devleski. Jekh anda leske ketani avile, aj phendas leske: David, o manuš kaj muklam i prezencia le Devleski leste, vortosajlo lesko kher, šukajli leski familia, antrego lesko mištimo barilo, i prezencia le Devleski avili leste, aj vortondas lesko trajo, lesko kher, lesko mištimo. Numa džanes so phenel amenge vorba le sunto le Devleski? Phralale, phejale, las pe sa o David atunči pale, kodol 30000 manuš. Aj gelo pala i prezencia le Devleski, aj kadi data pušlas lesko gindo le Devlesko, aj phendas kako: Devla, adžes kamav te pušav tutar, sar te kerav te anav i prezencia čiri mande. Aj o Del das les vorba palpale, aj phendas leske: David, kamav te anes i prezencia le Devleski, te keres ek nevo šar, ek nevo šarjovo. Aj kos i prezencia le Devleski kote opral, aj ker sa šov pasora. Aj kana finisa le šov pasora, kote ker sa ek sakrifis, mudares sa duje guruven. Te khandel mange šukar, te plačal ma. No, Devla, so te kerav? Aj tu kamav, David, te kheles angla muri prezencia. Jo, Devla, kerav. Aj phenel i vorba le Devleski ke kerdas. Aj pala kodo maj pušel o gindo le Devlesko, aj phenel leske o Del: Maj ker šov pasora, aj tho tu pale, aj ker ek sakrifiso. Aj atunči, Devla, so te kerav? Aj tu tho tu angla muri prezencia, aj khel mange, luvudin ma. Jo, Devla. Le 30000 manuš kaj sas lesa, kana o David khelelas, aj kerelas o sakrifiso, i vorba le Devleski phenel ke bašavenas, luvudinas le Devles, andel čilja, andel trompeti, andel tamburevora. Bararenas o anav le Devlesko kodol 30000 manuš, ži kaj o David khelelas angla i prezencia le Devleski. Phrala, phejo, aj o David kerdas kado trivar. Aj adžes kamav te phenav tuke, i prezencia le Devleski arisli ando kher ka David. Aj o David kežindas te del voja le Devles, aj te čilavel, aj te khelel, te luvudil maj but le Devles. Aj akana kamav te vorbiv tusa, phrala, phejo. Te na avel i prezencia le Devleski ande čo kher. Te na avel i prezencia le Devleski tute opre. Či žal pe tuke vorta. Naj tuke mišto ke naj i prezencia le Devleski maškar tute. Phen le Devleske, pušta tuke o gindo le Devlestar, aj phen leske: Devla, sar te kerav te anav čiri prezencia mande, sar te čirdav i prezencia čiri opral anda rajo. Aj o David kerdas kadi buči. Vo manglas pesko gindo le Devlesko. Aj vi tu adžes biris te keres kadi buči. Mang tuke katar o Del te avel i prezencia le Devleski tute. Ka če šave, ka če bora, ka če žamutre. Mangta tuke o gindo le Devlesko sar te dirižis čo pep. Dikhesa sar avel i pača le Devleski pe tute. Dikhesa sar avel o suncomo le Devlesko pe tute. Muro phral, muri phej, naj so daras katar prezencia le Devleski. I vorba le Devleski phenel amenge ke o Del sako djes silo amensa. Aj o Del vo či mukel ame, o Del dikhel pe amende, leske jakha si pe ame. Anda kodo trobul te vorbis le Devlesa. Na maj ker nasulimo, muro phral, muri phej. Na maj le tu pala gindo čoro. Na maj te tu gindo ka žungalimo. Te tu gindo ka čo Del ke fesavo cajto, fesavo minuto, fesavo časo o Del trobul te avel palpale pala peski kangeri. Aj tu, muro phral, muri phej, trobul te avel tu i prezencia le Devleski ande čo ilo. Mang katar o Del, aj o Del bišavela tuke. Pe kadala vorbi, muro phral, muri phej, kamav te mukav tu ando anav le Kristosko. De tu gindo, muro phral, muri phej, so si o Del, so i leski prezencia, Kamel o Del adjes te makhel tu ande ek fulei. Kamel te shovel pe tute pesko onction. Kamel te del tu pesko salmo. Anda kodo kamav te phenav tuke: I pacha, o suntsimo, o rat e Kristosko t'avel pe tute, antrego chi familia, ai te suntsol tume o Del. Ando anav Jesus Kristus. Ai akana phenavas amare yakha, ai mangav chaches o Duho le Devlesko t'azbal sakones. Amaro Del, amaro Rai, chi presencia si mashkaral amende. Kana godi, Devla, mangav chi presencia tu bishaves la karing amende. Andrani chi presencia, Devla, si ek zor. Andrani chi zor si o fulei. Ai kamav te phenav tuke, Devla, kon godi shunela, Devla, pa tute, pa cho anav, pa chi presencia, Devla. Azba les ja karing leste, azba lesko ilo, le sama pe leste, sashiar les, Devla, leska familia les. Ai kon godi shunela, ando anav le Kristosko t'avel suntsome, ai o Duho le Devlesko t'avel pe tumende, usharado antrego, ando anav le Kristosko.